Halo guys, sebelum menonton, mari bantu perkembangan channel ini. Kita bangun bersama-sama guys, demi maju dan berkembangnya transportasi Indonesia. Jangan lupa subscribe, bunyikan juga loncengnya untuk berlangganan, komentari, like, and share.
kita doa ibu ya. Terus yang kemarin Dok, kamu mah nggak ini ya? R21 doa ibu dari Merak ya kalau nggak salah ya. Udah sampai di sini cepat, berarti perjalanan sangat lancar ya. Saya kemarin sempat membuntuti R21 juga, tapi saya belum upload. Insya Allah nanti saya upload, karena tadi saya upload. Uploadnya dari sana lewat nih. Budiman